Regresamos a Salute en Lanús, este espacio donde la birra es protagonista, pero hoy por algo muy especial, una degustación, una cata emblemática de salmón birra. Hola, ¿cómo le va, caballero? ¿Qué tal, Grace? ¿Cómo anda, Topi? Un saludo a la audiencia. Estamos acá en Salute para hacer una cata de 8 cervezas y aparte, bonus track, estamos presentando la colección que, bueno, parte de las cervezas que van a degustar forman parte de ella. Hola, Luquita, cara visible todo el tiempo acá, recomendando y dando todo lo mejor aquí en Salute. ¿Cómo estás? Excelente, Grace. Qué cara, importante. Bueno, este evento realmente lo estábamos esperando. Vamos a recordar a la gente que saliste, Tomás Ábalos, la tercera mejor microcervecería de Argentina. Ganaste muchas medallas, el cuello ya no te daba abasto. Y realmente es un orgullo para nosotros que sigas haciendo estos birrones y bueno, que estés presentando esto hoy acá en este espacio que enaltece la cerveza. Sí, por suerte nos fue muy bien en la Copa. Un saludo a la organización, a Martín, a Nico, la verdad que la pasamos bárbaro, a todos los jueces. Sí, fueron 6 medallas con 6 cervezas diferentes, de las cuales esas 6 vamos a estar degustando hoy aquí. Tremendo. Sí. Bueno, hagamos un paneo y nómbramelas todas como para que la gente se entere de qué se tratan las birras que hoy por hoy están en tu cartelera, ¿no? Bueno, las que vamos a probar hoy son una Session IPL, que es una lupulada, una cerveza de línea, liviana, fresca, una Hoppy Saison, que no es parte de la colección, pero es una cerveza que hicimos con los amigos de Humanoide, Utopia y Lumpen. Y después tenemos ya cervezas de alta densidad, tenemos Old Dark, que es un blend entre Old Ale con Bread, Quadruple Malbec y Belgian Dark Strong. Tenemos también la Imperial Stout con Mapacho, madurada en barrica de Bourbon, que esa ya viene ganando varias medallas. Una colaborativa, una Imperial Porter también en barrica de Bourbon con los amigos del Sur del Sur. Después tenemos la Saison con duraznos y flores, que es la segunda añada, ya la hemos probado años anteriores. Y no sé si me estoy olvidando de alguna. Ah, la Flanders Red, una cerveza que tiene 2 años con cereza, frambuesa y acheto balsámico. Quiero morir. Así que bueno, hay para divertirse. Hay para divertirse, bueno, tremendo. La verdad que estamos muy entusiasmados y bueno, ojalá la gente lo pueda experimentar, los que no estén hoy acá, lo que puedan experimentar a través de Olvier TV. Un lujo que nos damos, que ciertamente, bueno, este es un evento que nos debíamos hace un tiempo ya, que tenemos muy buena onda con Tommy. Y bueno, están todos invitados a partir de ya mismo a venir a buscar las cervezas de acá del señor. Claramente, cualquier día de la semana, lunes a sábado, estamos de 9 de la mañana a 7 de la tarde, los lunes, martes y miércoles. Los jueves, viernes y sábado, estamos de 9 a 21 horas. Genial, porque además de poder llevarse estas botellas, podés disfrutar acá estas botellas y además podés disfrutar las canillas tremendas que siempre, supongo yo, que van rotando la cerveza, ¿no? Sí, acá por suerte tenemos bastante rotación. Trabajamos obviamente con un gran filtro porque son 9 canillas nada más entre todos los amigos que tenemos y las bombas que hacen. Bueno, hay que elegir bien, ¿no? Hay que tener un poquito de ojo y cintura, pero sí, vamos rotándolas bastante seguido para obviamente también, no solamente por una cuestión de que se venden muy bien, la gente nos ha adoptado como punto de referencia en la zona, sino también obviamente para ir mostrando todo el tiempo lo nuevo y lo que la gente más busca, ¿no? Bueno, yo estoy muy feliz de esta cata, espero que sea esta y muchas más. Ya nos vamos a ver en Bombas y Sours en Santa Fe, pero estamos todos muy orgullosos de vos, Tomás. Desde hace mucho tiempo te lo digo, sos un gran cervecero con muchas ideas locas. Nada, gracias por el arte que haces en estas cervezas. Bueno, muchas gracias a ustedes siempre por estar contribuyendo, colaborando, bancando. Así que bueno, vamos a divertirnos un rato. Nos vemos, Santa Fe.